Нарӑс уйӑхӗнче Чӑваш наци музейӗ ҫуралнӑ кунне уявлать. Ҫак уяв тӗлне ырӑ пуҫару йӗркеленӗ. Музейӗн ылтӑн ҫӳпҫине республикӑра пурӑнакансем хӑйсен парнипе пуянлатма пултараҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗ 93-мӗш ҫуралнӑ кунне яланхиллех пысӑк сулӑмпа уявласшӑн. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн парнисене кунта леҫме ӗлкӗрнӗ. Музей управҫи Татьяна Гринева аммонит, Филиппин курганӗнчи сарман ылтӑнӗ ҫинчен сехечӗ-сехечӗпе каласа пама пултарать. Ҫавӑн пекех кунта Пӗтӗм Раҫҫейри наци сывлӑхӗн 7-мӗш форумӗн парни те пур. Кама музей ӗҫӗн кӑсӑклӑ, ҫавсенчен фонд валли тӗрлӗрен япаласем йышӑнатпӑр. Ку вӑл костюм, чӑваш халӑх костюмӗ япалисем те пулма пултараҫҫӗ. Килти тӗрлӗрен усӑ куракан япаласем пулма пултараҫҫӗ. Историпе истори, этнографи, культурӑпа унтан чӑваш историнчи йӗр хӑварнӑ ҫынсемпе ҫыхӑннӑ япаласем йышӑнатпӑр эпир. Акци пирӗн 17-мӗш ҫул кӑҫал ирттерет. Ҫавӑнпа та кама кӑсӑклӑ пирӗн пата шӑнкӑравласа пӗлме пултаратӑр. Камӑн музее япаласем парас килет, илсе килсе пама пултаратӑр. Чӑваш Ен чӗр таварпа пуян мар пулин те музейра ӑна кӗленче савӑтра упраҫҫӗ. Вӑл ӳксе ванасран питӗ асӑрханаҫҫӗ. Совет тапхӑрӗнчи юлашки ракетӑран хатӗрленӗ парне те кунта пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Юлашки 16 ҫулта ирттерекен ҫак акцие пула парнесен шучӗ 10 пинрен иртнӗ. Ӳнерҫӗсем те хӑйсен ӗҫӗсене музея халаллама палӑртаҫҫӗ. Сирӗн ӗҫсем те тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнма пултараҫҫӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.